Тожу кожууннуң Тоора-Хем суурнуң чурттакчызы Нина Ооржак эң тергиин огородчу деп мөөрейниң тиилекчизи. Чүге дизе ол чылдың-на ногаа, картошкадан аңгыда кат-чимис аймаандан вареньени белеткеп, хайындырып алыр шудургу аваларның бирээзи. Кижи ам чажыттарлыг боор, ында кадынышка ыыттавас боор, ындыг черден ам, ындыг каптыг черлерден дуу Толбулдан-даа, дуу ол Кулаа-Дөң-даа, Арбыктан-даа, дуу кайда, кайын, дуу Перевалдан-даа, кайда. Арт кырындан, э? Ийе, арт кырындан. Ынаар ол баар черлеривис бар, ында кежээ эштерим бар ында. Олар-ла ол черивистен чылдың-на каптап аар бис. А мөөгүнү кайыын чыып турар силер? Мөөгүнү база баар черлеривис бар. Боттарывыстың чылдың-на ол черже баргаш-ла, ында ол кезек черлеривистен чыып, ол чаптан, бо чаптан дээш-ле чыып аар бис. Шаанда болза бо мээң ол бажың даштында мээң оон ынаар чыып чоруй баар турган. А мында бажың мага туттуну ээн болгаш, бо кезек черде мөөгү чок, чүл үнер черлер-даа бар. Бо чылын чогум мөөгү эвээш болду. Хоочун огородчуга уругларының ажы-төлү, уйнуктары база дузалажыр. Ынчалза-даа огород, сад суггарар ажылды ол кымга-даа бүзүревес. Кижилер кылып каарга азы бүзүревес ийин мен аан. Бүзүревес, бодум-на кылырымга шупту чүве эки. Бо уруглар суггарарга безин хоржок мен аан. Шын суггарыңар. Мен суггарар болзумза, бо огородумче мээң 800 литр суг кирер бир даң бажында. 400-түң долчоогу кежээ ол хире кирип үне бээр аан. Ам бо уругларга суггартып каар болзумза, чүге 400 литр үнер ийин. Ынчангаш бодум-на, бодум төлеп турар мен да. Даң бажында 5 шакта тургаш-ла ам эгелээр мен. Огород, сад ажылын бичии чораан үелеринде ол сонуургап эгелээн. Чоорту арга-дуржулгалыг огородчулардан чүнү канчаар тарып өстүрерин блокнотка бижип ап чораанын безин чугаалады. Авам бичии турумда чок апарган болгаштың, ана бо ачам өстүрүп каан чалаан коштап чораан мен. Ынчан сонуургаар, бичии тургаш-ла сонуургаар турган мен. Дора бажың мурнунга чечектерин тарыып чораан мен. Ынчан морковь, морковь, свёкла деп чүвени-даа орта танывас, билбес-даа турган мен, бичии кижи. Эки-ле дижим, чечектер тарыыр болган мен. Бичиимден тура, бичиимден тура. Ол ам 5-6 класстан тура бе. Оон соонда маа чурттап чартай бергештиң, харын чылдың-на бичиилеп тарып, улустан көрүп тургаштың, чаан. Хөй кезиинде бо райпога бөгүн азында ажылдаан болгаш, хамааты кижилерниң чугаазын дыңнап, шуптузун бижип ап чораан мен аан. Ону-мону ынчаар дузадым, ынчаар дузадым деп бижип-бижип, ону өттүнүп, ынчап чораан ийик. Дуржулгалыг апарган огородчу, садчы кижи элбек дүжүт дажаап алырының бир-ле аргазын өөренип билип алган болур. Нина Содун-Намбиловна база ындыг тывынгыр кижилерниң аразынче кирип турар. Шупту чүвениң бүрүлерин, шупту чүвениң дазылдарын тургаш, ынаар баштай бодумче чоктап турган-дыр мен. Оон бодаарымга, шупту витаминнер мында-ла, ам мону чүге кижи огородче хөөп болбас боор дээш, ол шупту чечектерниң-даа, шупту чүвениң ол бүрүлерин, шупту чүвезин чыггаш, картошкам шөлүн канаалай каскаш, ынаар хөөп кааптар, бо үш дугаар чылын чыып тур мен. Ынчаптарымга, оозундан чазын черин чардырарга, культиватор трактор хойлап кааптар, ол шупту чүвени аан. Дазыл-дузул бүрүлерин ынчап кааптарга, бо чылын черим ана хөвең деп чымчак, картошканың сывы чиңге, адаа узун боор, улуг боор болду. Чүге дизе бо шупту чүвениң витамини черде сиңип калган боор. Болгаштың ол бүрүлер шупту чүвени ириндилерни, черни ириндилептер. Ындыг чүве болду. Картошка улуг боор че. Ынчаш картошкам улуг болду, ийе, казарга безин чымчак. Хоочун огородчу, садчы ажы-төлүнүң авазы, уйнуктарының кырган-авазының чугаазын алырга, бо чылын кышка багай эвес белеткенген. Ниитизи-биле 15 шоодай картошканы, 2 шоодай морковьту, ол ышкаш 1 шоодай свёкланы болгаш өске-даа ногаа аймаан чыып алган. Огурец, помидор, лечо, аджика болгаш мөөгүлерни дузааш, кызыл-кат, көк-кат, честек-кат, виктория база малинадан вареньелерни хайындырып алган. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Айдаана Сенденмаа, телекомпания «Тыва 24».